Arogo tenüng nung asenok ajak pelasüshida agizüker, asenok tanela nung asen den shia ken kar dena tatsü, tanü taba Healing Ministry Fellowship ajak nungi sendeba, iba praise and worship anitsü asoshi maongka agütsü nung kanga dang pelar. Ano ajak dang nungi alia, choir-i onok nem iba maongka agütsü nung, choirtem danga kanga dang pelara ta shiba ibaji shisemer. Aser asenok ajak tanela nung tsürasüta asenok ajak koba yimya nung asenoki arakzüner arakzütsü, tanela nung asenok iba ken adentsü Tsüngrem dang ain tashi jazüka, na iba tekülem daki arudaktsüba atema leper dang sentsütsü ayur asenok yangi mena lir. Saka iba leper nem maketsangko asenok, saka Tsüngremi asenok pa külem daki aidaktsüba asoshi Tsüngrem ne dang pelara ta, onok ne ken adentsü taochi koda, asenok ajak Tanela Temeshi ain jazüka külem sarasademdi ne. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Yisu ne dang kanga dang pelara ne. Hallelujah. Tanü nem tenüngsang agütsür. Temeim Tsüngrem, taküm aliba Tsüngrem, tangula ama aliba Tsüngrem ane. Oba, tasüba agi onok arichin arir, shirangba agi onok arichin arir, saka leper dang sentsütsü ayur tanü onok yangi mena lir. Onok teka nung leper ama lir, saka nai kodang ajatsü memetet. Nai tanü onok ne kidangi aidaktsüba asoshi, hallelujah, tanü nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Tang nungi tenzüker Oba onoki ne tanela ken adentsü. Tsüngrem Tanela Temeshi ain agi nai onok ajak semdang ani ta, tashi meshizüka, ain jazüka sarasademer. Sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Healing Ministry Evangelist temulunger tanela sempetdakar, ajak pulpit ya arutsü, meketa noktaker anitsü. Arung ni, arung asenok ajak. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Kotak nungi alutsü. Pa den anogo tasen ka. Idangji ni kü tembartem mepet nunga churutsü ne. Hallelujah. Pa den anogo tasen ka. Kenü adoktsü ne. Kibur arur. Mepet manung arutar ne. Kibur arur. Mepet nung arura ne. Iba anogo tulu nung. Asen mapanji temoatsü. Tanü alima samatsü mapang arutsü. Idangji asen taküm ya koma alitsü. Hallelujah. Tesüngmangtsü tsüyiptsüsem. Hey. Tanüpem iba maru. Tsüngchirtem den puteptsü mapangji tukogo. Tenüng talang kati na tur yangji liaka. Tsüngrem ai kati na ali tonga alutsü ne. Tesüngmangtsü tsüyiptsüsem. Hey. Tanüpem iba maru. Tsüngchirtem den puteptsü mapangji tukogo. Praise the Lord. Ni temenen nung mapang talang ka liasü. Talang ka dang liasü. Saka tangbo kü menen. Masa dang tesüiba me. Sengjema meliteter. Hey. Ni kanga süngmanger ne. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Hallelujah. Praise the Lord. Tanela nung pela lir ne. Mejembiteti pelar. Hallelujah. Sengjema meliteter. Hey. Ni kanga süngmanger ne. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir ne. Kü dak langka arur. Milaka agi arur ne. Tanela mi nung arur. Aser ni sakdaktsü. Hallelujah. Sengjema meliteter. Hallelujah. Praise the Lord. Ni kanga süngmanger ne. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir ne. Asen arishi yabo kera kera dang aor. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü ne. Sengjema meliteter. Hey. Ni kanga süngmanger. Agi mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Tasen Jerusalem yimti nung. Tasen Jerusalem yimti nung. Rishikangshi kecha malitsü. Rishikangshi kecha malitsü. O yimtijibo tatem maka. O yimtijibo tatem maka. Asen talidak lima. Asen talidak lima. Kibuba arutsü mapang temogo ni. Kibuba arutsü mapang temogo. Tishimteba purtem dang pai anir atutsü. Praise the Lord. Tepelatsü anogo tulu. Kibubar ne tsüngdem waja. Hallelujah. Praise the Lord. Kenebo asen ajuruteptsü. Kenebo asen ajuruteptsü. Yangjibo mepilatsü ni. Praise the Lord. Yangjibo mepilatsü. Kibuba arutsü mapang temogo. Kibuba arutsü mapang temogo. Tishimteba purtem dang pai anir atutsü. Praise the Lord. Sarasadema sen jenokta. Alima nung timtem tushi lir. denshi tulu. Asen denshi tulu. Onok dangi yoka. Kibur asen denshi mapaji kü dak tenzükdaktsüang. Mapaji kü dak tenzükdaktsüang. Kibur nungi na pela telima. Na pela telima. Ne taküm atema kümdang ama. O Tsüngremi tanü nela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. Hallelujah. Taküm melen, taküm melen kechi agütsütsü. O Tsüngremi tanü nela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. O benangba tsüngdang na nokdakdang. Seret nungji ne taküm odang dang. Hallelujah. Mulumi shilemji nai nguraba. Idangjibo ne mulung züreptsü ne. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen, taküm melen kechi agütsütsü. O Tsüngremi tanü nela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Sarasademdi. Taküm Tsüngrem, ne taochi tulu asoshi Oba ne tenüng asanger. Ne ken agi onok moatsü nung pelara ne, Oba ne tenüng asanger. Oba, na yakta arur. Na yakta arur, na yakta arur, Oba. Renema alitsüba mapang tanga ni. Taküm melen onoki kechi agütsütsü. Kibuba nai onok semdang nung pelar. Ne ken agi onok moatsü nung pelar. Onok ajak yang nungi teka tazüng maotsü. Kibuba ya nunga aliba mapang ajak moajang ta mepishir Oba ne mulungsang. Amen. Tsüngremi ken atener ajak moajang. Tsüngrem chir ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Tanü praise and worship asenok rongnung kanga dang junga niko itemji Prayer and Healing Service nungi inyakertem lir. Asen arogo nung prayer warrior-tem parnok noklang jungta lir. Kar tain lir, aiben maruteter. Saka ano aji aturer tashi tairtem nokdaka tener. Maneni parnok atema asenoki sarasademjang. Parnoka every Wednesday Popar anepdang 7 baji nungi healing nung arua nokdaker. Arogo atema sarasademer, shirangar atema sarasademtsür, tazünger atema sarasademtsür, mapa bushir atema sarasademtsür, alima nung tebilemtsü balala ajak atema parnoki kor bentsür. Yangi prayer room tejak nungji lir, first floor nungji lir, anungji Wednesday anepdang 7 baji nungi tete lir. Anungji shirnoki sa nüngdaker, Tsüngrem tenüng nung parnoki sarasademtsür, taneptsü angur, khuret nungi tebong baba kümtsür Tsüngremi. Ano tamang telongjem nung Tsüngremi mapa tulu inyaker, maneni idakji arua tentsü atema metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsüdi. Tanü asen arogo nung, Longmen Fellowship nung, Mister Temjenyanger, ex-deacon pa do, Chungliyimsen nunger lir, ordination agi dagi, pai college ka lapoka kar, pai ibaji run aser Tsüngremer sübutsü, Tsüngrem tenzüktsü asoshi, ano temaba ka sübutsüba anogo lir. Temjenyanger asoshi maneni sarasademtsüdi. Aser idakji yagi asen sanüker yani ano staff kar tendaki ta aja metetdaktsür. Taba calendar nung aliba ama 16 and 17 September ji Bible study aser baptism lir. Anungji aya songur shinoki tsüsener, nenoki pastor nung tenüng agütsüra ajungtsü ta metetdaktsür. 14 September, September 14, Honibar anogo, asen arogo nung Child Creative Worship sentong lir. Anungji iba ja takok angutsü asoshi asenoki sarasadema tadi. Taküm asen arogo omen sarasadem ta asübaji lir. Anungji arua aliba 14 September anepdang 5 baji nungi 7 baji tashi ministry balala nung inyaker ajak iba tela kidang ya sarasademtsü ta ajia metetdaktsür. 5 nungi 7 baji tashi waji, na, 14 September, ministry ajak nungi arua dentsü ta metetdaktsür yangi. Taba nungi preaching team ka süngratsü arogo itua lir. Asen arogo nung full time yangi Mrs. Moamongla, Associate Pastor Women lir. Ano tawa tanü Mr. Moalong Waling, Associate Pastor in Charge, tuagi Instant Fellowship bendagi. Anungji tsübur arogo semdangi tua lir. Aturtemji, Wati Kiju, Associate Pastor, East Mar Lamtur Deacon, aser youth nungi Sengchemyanger, aser Yimli Wapang, Merengkala, parnoka ken atemba nung yarteptsü asoshi tua lir ta metetdaktsür. Mother's Call Shuaba Ao Baptist Arogo nung, 9 nungi 12 September agitsü. Anungji iba sentong takok angutsü atema sarasademja atadi. Asenok tanü anogoba ya shiranger atema sarasademba anogo lir. Saka tanübo sentep tatemi dang agitsü. Aser tangka sarasademtsü alibajibo, ya atema sarasademtsü. Tongtibangsa NLTP, Nagaland Liquor Total Prohibition ta akoba 1989 nung renem. Aji saka iba ya süja aor lir. Ozüng amertemi, ozüng shidak mamteti, tasümeti, ozüngji tasüba den kasa yuja lir. Anungji ibai mapa küma aotsü asoshi asenoki sarasademtsü. Dimapur temeka nung arogo metsü tema nungji tanüba ya onük yi atema jembir aser sarasademba anogo lir. Anungji yi ayokertemi yi mayoktsü, yi ajemertemi yi majemtsü, Tsüngremi parnok nem tangatetba agüjang. Tsüngremi yangluba temang ya raksa mendoktsü. Temang ya Tsüngrem meyong lir. Nenok taküm nenok meyong masü. Laishiba nung, 1 Korinth 6 nung shia lir. Nenok taküm nenok meyong masü. Taküm ya asen meyong masü nung oda. Oda ken atema alimai Tsüngrem sentsüwangshi asoshi ketdangsüba ka bener yokba dang lir. Anungji nenok taküm nung Tsüngrem sentsüwangshidakjang ta ashir. Saka meimchirtemi Tsüngrem sentsüwangshitsüsa takümji azüoka meyuteter. Anungji, yi ayoker kibongi yi ayokba dentsü, tajemeri Yisu tenüng nung tajemba indoktsü. Aser iba 1989 nung renemba iba tri-state ta declare asübaji, mapa küma tashi ta ozüng amertem Nagaland government nung inyakertemi ibaji bener aotsü. Government-i shinok nung nungloka adoktsü, parnoki taküm küma bener aotsü. Tasü ta parnoki ibaji bener aotsü. Tsüngrem tenüng nung, Nagaland for Christ tenüng nung inyaktsü, asenoki sarasademtsüdi. Külemi sarasademdi. Kotak nung aliba tiang Lord Tsüngrem, iba mapang ni ne dang sarasademer. Nagaland for Christ, Nagalima Khrista asoshi ta lemteta arudang, 1989 nung Nagalimaji tri-state asütsü ta tamangeri sarasadema ne ka nung bendanga agütsü. Saka tanü iba ya mapa küma moteti, tasü masü, taküma masü aliba mapang ka, ozüng amertemi shitak ozüng amshitsü, Tsüngrem nai yariang. Ano iba nung külemi, yi ayokertemi yi mayoktsü. Parnok nai agütsüba rongsen, parnoki tim lenmang nung amshitsü nai parnok azüokang. Shirnoki yi ajemer, parnoki yi ajemba toktsütsü, Tsüngrem Tanelai parnok azüokang. Yi jemeri yi ajemba toktsür, Tsüngrem na anasa arutsü. Ne temeim metettsü, ne taochi angatettsü, Tsüngrem Tanelai azüokangma. Tiang Lord Kibuba, anüng ali yanglusang Tsüngrem atentena onoki na tsübur. Ozü menen agi ne lima, teshi nem menema kümadaktsür, ne lima nung onok tali majung kümogo. O Kibuba, onok dang aochiang. Onoki raksaba lima, onok dang tai tokang. Yi ayokertemi na jashidaktsüba temenen onok dang tai tokang. Onoki ajemba Kibuba onok dang tai tokang. O Kibuba, ne tsüngdang onok mokrema tatok nangzüker. Yi semba kümdakjang, ne lima merüka yutsü, Kibuba onok nem taochi agüjang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga, ne mulungba madang sang. Amen. Senep tatemi mapang agiadang, asenok yangi healing agütsü, anungji sarasadem adang adatsü. Tanü iba temeshi amungnü, amangba purtem koika, Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem tenüng asangsa asoshi, yongya süda, tsüra süda koika, iba tekülemi arogo. Nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Ano media ajanga shirnok angadagi, nenoka Tsüngremi moajangma. Asenoki iba tekülem tenzüka aotsü asoshi, ka number 9 adentsü, Onok Asen Den Shijang. Onok Asen Den Shijang. Ka number 9. Külemi nokdakdi. Ajak amentsü. Iba tekülem nung, Tsüngrem dang leniba mishia sarasademtsü asoshi, aser iba den alima atema sarasademtsü, yangi Sako, Doctor Sako Deacon, pa dang asüngdanger. Asen den sarasademdi. Temeimba Tsüngrem, na ozü Tebu Tsüngrem, alima kodak yanglusang. Tsüngrem madak Tsüngrem, aser tasü madak nungi takok shia arutetba Tsüngrem, ibala Tsüngrem tulu ka madang, onoki külemtsü, ne tenüngsangtsü, aji kanga dang timlir ta, onoki ne tenüngsanger aser yagi iba temeshi anogo nung, Kibuba onok külemi longjemer ne nem tenüngsang tetushi agütsütsü aser ozü tashi maitem ne dang tatok meshitsü aser temoatsü meshia külemtsü ya nai onok nem moatsü nung kanga dang pelar ni aser ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba, yagi ne dak amangba nüburtem, ozü Christian purtem, koi naka iba tenagi telung yagi arogi na külemtsü arutetdaktsü nung kanga dang pelar ni aser tenüngsang agütsür. Onok tashi maitem meimchir ali wadang nung hopta tepiyong senzüdang nai onok kümzük aser temoatsü nung ani. Saka onok shia azü tashi mait jenti dang lir, metongkoberi mokokmin jenti dang lir. Kibuba nai iba sentep tenzükdang nai onok meshitejang. Ne taochi alu agi temenen min purongba temang timtem kar dang alira bangla Yisu nai meshitejangma. Aji oda aika külem amangba nüburtem, ne tanela temeshi tenagi agi aruagi külemnüra, saka Yisu parnok temang timtem ajanga pei pei yipten nung, iba tekülem sentep menung rasüta, na nungi taneptsü taochi meshia lir, aser ainaka Kibuba Yisu online nung aser media balala ajanga parnok temulung ani mezüngteti na külemdar ao Yisu nai parnok nem tashi tasen taochi nai moajangma no ta sarasademer. Aya Kibuba taküm Tsüngrem, alima ajunga asoshi onoki bilemteter, kanga dang pesaprong natural calamities ajanga kangshiba, timtem anguba kanga dang lir, pulua kümogo aji oda ozü home state nunga kanga dang taküm samaba aser timtemba okrongba jenti dang lirago Yisu, ya ozü Naga nungeri ne tsüngdang nungi atsüngzükba kidang südi ta onoki bilemer, Tsüngrem nai tatok agüjang. Aser shirnok kibong nungsa tasüba kitonger aser irur shirangertem lir, Tsüngrem nai parnok nem taneptsü yoka mano taochi sayuang ta sarasademer. Aji oda tanü iba taba kübok nung fellowship tuku tashi nung iba temoatsü sentep ya tenzüka odaki, ano balaka Longmen Fellowship nung koba ordination sentong yanglua agidagi, Yisu nai temabai ajungketang, aser onok fellowship ajung nung iba sentep temoatsü agidang, senteper ajunga temoatsü angutsü nai yariangma. Ano balaka yagi ozü Duncan Fellowship nunga koba sentongtem yanglur aruagi tang nungi tenzüker, Kibuba shilem agirtem ajunga nai temabai ajungketang meshitejang. Aser ano balaka ozü sanaker shibai ne o onok dangi benarutsü lir, Kibuba pa o tebang nungi adokba ajungaji na nungi lidakjang, temabai ajungketang. Aser yagi sentepa aliba nüburtem onok ajunga temoatsü ngur senshitsü nai yariang ni ta sarasademer. Tang nungi tenzüker iba sentong matem tashi Khrista kübok nung Yisu temeim taoji agi onok semdanga temoatsü ngur aotsü nai yariang ni ta ne tenüng nung sarasademer, ya Jakoba nai mulungba madang sang. Amen. Tang iba mapang nung ter shilem aser temoatsü telatem bentepa Tsüngrem tenüngsang agütsüba mapang jagitsü. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo nung amangba purtem koikati ne ozüng atalokja ter shilem temoatsü telatem, takok tela, tepela tela, iba den pei taküm tanela jenjang tekülemba iba tela mulok nung sarasadema bener inoktsür. Kibubai parnok moajang. Kibubai parnok ano talidang amshiang. Azükaru parnok madak lidakjang. Arishi anogo talang parnok madak lidakjang. Tanü parnoki koda sarasadema bener arur, item sarasademba tela yagi alima ajaklen Khristai nungloktsüba mapa takok ngua inyaktsü. Kibuba tatemba rongsen, Kibubai amshiba rongsen ibai südakjangma. Kibuba ne tenüng nung yangi tela muloktem toktendang, Tsüngrem Tanela Temeshi aina agi meshitetjang. Aser ne sentsüwangshi atema ajungka dang nida, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba manang sang. Amen. Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi. Ken züngdangba 162. Hymn number 162. Na temoatsü ayonga sü, ne dak Tsüngrem teyim yimtar ma. Kümzükba indang na shitakima, pa tenzüktsü renem alir ma. Ni temoatsü ayu kümdakja, ni temoatsü ayu kümdakja, ni tanakia mapa moaja, ni temoatsü ayu kümdakja, na temoatsü ayu asü, samartem indang bilemtar ma. Kangki nung asüba Khrista indang, nemzüba purtem dang shitar ma. Ni temoatsü ayu kümdakja, ni temoatsü ayu kümdakja, ni tanakia mapa moaja, ni temoatsü ayu kümdakja. Tongzü asen taküm memeteta, asen moatsütsü makok. Tangar asoshi asen takümji, telokdangtsü tulu asütsü. Tang iba mapang nung, asen tanga youth nungi, ken tajung ka angashitsü tang mapang agütsür. Tsüngrem sentsüwangshi ken tulu. Taloki pela agizüker, Tsüngremi kuli ser aser tangashirtem ajak moajang. Asenok külemi noktaker, Kibubai sayuba sarasadem agitsü. Külemi noktakdi, Kibubai sayuba sarasadem külemi agidi, tenük amudi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi sang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir alima nung ajioda ne mulung sang. Anogo shia chiyongtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, ajioda ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajunga nungi onok süda liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Amentsü. Prayer and Healing Ministry nung inyakertemi, oda tanela nung jangraba agi, iba revival sheet nungi dang teti dena aliba ka, iba ya ajanga Tsüngrem kuli sener, anungji tang ingar nokdaktsü aser onoki iba kenji kuli asütsü. Praise the Lord. Asen tenshi ken, revival kenji, lokti tulu adendang anga tajungba, ano lokti mesaka telok tila ka adendang anga tajungba, yamaji jangra adendangji tanela temoatsü angur. Koi kati sa kuli süogo, kuli ser aser tanga shir tema ajak Tsüngremi moajangma. Ni asenok den Tsüngrem o ka azüngtsü, Mezüng Samuel 3, Mezüng Samuel 3:13 nungi tekong 14 tashi azüngtsü. 13 nungi 14 tashi. Kü laishiba nung tapak 299 nung lir, 299. Tsüngrem oji yamai azünger. Kechiyong pai meteta aliba tai asoshi, ni par kibong teti asoshi o bendangtsü. Kechiaser pa jabasotemi atakatem parnok sasa dak bena aru. Aser pai parnok menokdang. Tsüngrem ain o ajanga asenok ajak moajangma. Tanü iba temeshi amungnü, Dimapur temeket nung aliba Ao arogotem ajak nung, NLTP Act iba asoshi Tsüngrem dang taochi meshia, ano nübur shia mulungjang nung iba ozüng ya tali tashi shisa asoshi, Tsüngrem o agi akangdaktsüba mapang, sayuba mapang ka ano tanüba ya lir. Anungji iba taküm Tsüngrem o ajanga Tsüngremi asenok ajak moatsütsü ta amanger. Ni asenok den sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi na tenüng asanger. Ne oji putu ajak asoshi taküm o lir. Aser ne o agi onok nem taküm agütsür. Ne o agi onok metongshitsür, nai onok sayur, aser na onok lens mechimi jajatsü lens sayuba onoki angur. Taküm Tsüngrem o nungi pilara onok ayatai ta onoki angateter. Tanü onoki ne o angatettsü merangdang, alima shi nunga, tanela nunga tashi ta anga amentsü. Tsüngremi semdang ama. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem aser Tsüngremi temajunga ne mulungba manang sang. Amen. Tanü onükji Nagalimai Tsüngrem sentsüwangshi shilangtsü. Temesüba ajanga Tsüngremer sentsüwangshi nembanga alibaji shilangtsütsü. Asen limai Tsüngrem sentsüwangshi shilangtsü. Aser iba tangatetba nung Tsüngrem oji jembiner. Mezüng Samuel tapu 3 nungi tapu 6 tashi nungji tera tera kida jembi aotsü. Israel nung ken mapang ka nung Tsüngrem ola mali, tanela takong mapang ka liasü. Aji kanga tetsübutsü aji. Tanela takong Tsüngrem ola maliba mapang. Aser aji Elir putir rendak liasü. Temaba putir, Eli putir. Par family nung sayu süngiba mali. Eli putir par jabaso ana. Pa ya sayu süngi oji magütsü. Tamajung inyakdangji, menokdang odang toktsü. Tanü iba tensabaji, tanü Naga lima ajunga nung, Eli putir mapang ama ataloka lir. Yi agi koda meimchir taküm ka, arishi tanaben miba marutsü ta tembang adoker. Sorkar government service inyaka aliba nungi terminate aser, yi ajemerter to, duty shitak moteterji to, teluri kati adoker. Yashia, ni iba sasabaji ka angashiogo. Yi ajemba agi office shitak mao kati. Joko kejang masür menakazer. Ano kabo, tebutsü mali yuzüro, yi tali ajemba jagi. Tasübajibo India lima nung mezüngdang mapa. World Health Organization ajanga shibaja, alima ajunga nung na, million ana tema aser küm nung aja, küm nung yamaji lir. Meteta aliba temenen ka nung ta shitsübaji kanga dang tongtibang lir. Eli putir jagi meteta lir temenenji. Tai asoshi, pai meteta aliba temenen asoshi, pai nung nung ta menen pa lemaji, ni par kibong o bendangtsü ta ashi. O bendangbajibo aji tashi nung koda aji. Anungji o bendangba marudang, asenok ajak amang paburtem ajak asen den shia sayutsü, nokdangtsü kanga tenüngdaktsü lir. Kechiaser par chirtemi adakadem parnok sasadak bena arogo ta shia lir. Saka pai parnok menokdang ta shi. Mezüng Samuel tapu 2 nung, tokong 23 nungi züngrabang, Eli putir jabaso ana dang, yamaji teinyak ta shiba angutsü. Saka ji, pai yamaji teinyak ta shibaji, inyaker tokur küledang, tetenzük dang nungi pai mesayu. Saka joko sang nungji, truck nungji pua tokur küledang ashibaji. Anungji Tsüngremi Samuel dang Eli putir par jabasotem pai menokdang ado. Pai meteta menokdang, tesü, lendongi yir külenang nung ta shi. Asenoka yamaji aliasü. Lendongi mai dang nokdangbaji kanga dang tongtibang lir ta angatetdaktsür. Jabaso anaji aji Hophni, Phinehas, kanga dang chitiyongtiba nisung tena. Par jabaso ana, nüktabangtaba, chitiyongtiba nung involve sadok. Kodang chitiyongti ta südi aji joko, yi mesüba sang, teladak aruba, par tena chinütsü ajir ta asüba. Yamalabaji liasü. Ya koda tetsübutsü tatalokba ibai liasü. Eli putir jabaso pai menokdang toksüba ama tanü. Aser Eli putir jabasotemi putir ta jaji, yi ajemba, nüktabangtaba, yamala chitiyongtiba nung involve saoba ama. Tanü, Tsüngrem tenzüker chirtem aika dang aji ajemba, yi ajemba nung lir. Yi ayokba mapa nung lir. Aji koda Tsüngrem dang tetsübutsü lir. Nütsüng nübur aika dang iba ma nung lenmang nung jajaba purtem lir. Aseni anir, tejim, teyok ta asütsü melena, aseni anir, Khrista kuli manga kümdaktsüba. Eli putir chirtemji samisa liasü. 2:12 nungji shia lir, Mezüng Samuel 2:12 nung. Samisa. Takidak maka ni. jenjang mangai küma wadokba. Iba yongji Tsüngremi toktsü ta shia lir. Tsüngremi toktsü. Aser Philistia nunger tsükchir ka nung parnok toktsü. Temeiba nung Tsüngremi toktsüra takümji ayatai ni. Iba mapang nung Philistia nunger ket nung Israel nungertemji toktsüji to temenen yong. Parnoki shia agi merangdanga Israel nungeri Philistia nunger den raratsü tongpangi ao. Aser Samuel ainkar o ajak Israel dangi aru ta shia lir. Mezüng Samuel 4 tokong 1 nungi züngra. Tang Philistia nunger anema Israel tongpangi ao. Aser Israel nungertemi Ebenezer nung anenzük. Aser Philistia nungertemi Aphek nung anenzük. Iba anogo Israel nunger mirjang pezü tashi tepsetdaktsü. Kechiba Tsüngrem parnok den maliasü. Tsüngrem presence, Tsüngremi toktsür asü. Kodang Tsüngremi chidiyongtibaji, nüktabangtabaji, pa madang tai ta angu, toktsü aja, toktsü. Putir chirtemja, putir mapa külemi inyaker sür nung, tela kidangji tebu den yarteba. Ano, tongpang jakia parnoki ani aor, memeshi memerki. Iba mapang, ibai tetsübutsü tatalokba liasü. Israel nungeri koba ozüng süngden apu. Aser iba ozüng süngdenji parnoki Shilo nungi Ebenezer-i ozüng süngdenji sepaitem alidak ima bener aru ta shia lir. Parnoki tongpangji iba ozüng süngdenji tenra bangla idakji miracle lir, iba jagi akoktsü ta parnoki bilem. Saka parnok den Tsüngrem meteni liasü. Anungji ozüng süngdenja bener arua tongpang raratsü asoshi Ebenezer nungji yuaka, iba nü ya mirjang 30 tashi Philistia nunger ka nung laoba anogo liasü. Tsüngremi kodang toktsüdir kin ka, taküm ka, kibong kaji iba jenjang jagi lua adoker. Hophni aser Phinehas ozüng süngden anep alutsü tenata tongpang jagi külemi ao. Tenata yangji süa adok. Aser Philistia nunger nem iba ozüng süngdenji rakzükdaktsü. Ozüng süngden nungji laishiba lir, manna lir, ritsüng lir, hon lir, idakji tela dak alibatem ajak idakji nunga lir, aji rakzükdaktsü. Ozüng süngden Philistia nunger nem rakzükdaktsü. Sünglung külemer nem rakzükdaktsü. Nagaland NLTB iba Act ya 1989 nung pass asü ja, na. Yi mayoktsü, tri-state asütsü. Saka iba ozüng ya, Philistia nunger nung Israel nunger ozüng süngden rakzükdaktsüba ama, Ao ya bener odaktsüba ama, ozüngji maka kümdaktsü, mamshia küm, tasü kümdaktsü, süja odaktsü, yi nokdanger mali aküm, ozüngjibo agizüka ayu. Tsükchir kati Israel nunger meyong, ozüng süngden bener oa adokba ama, tanüba ya Naga lima nung, iba jenjang ka nungji aliba mapang lir ya. Ozüngjibo lir ama yanglu süngdong. Saka moji nung aodaktsü. Philistia nunger nem Israel nunger ozüng süngden aoyadaktsüba ama oji. Aoyadaktsü adok. Naga nunger yimsüsür dang Tsüngremi peladima, Ozüng lir, saka ozüng mabenshibaji. Ozüng amertemi tasü ita mambaji. Shirnok ita senji inyaker, iba asoshi. Shirnok nem government nungloktsü, saka tasü kümdaktsübaji. Aji kur masü no, Nagalim for Christ. Nagalima Khrista asoshi. Underground nungi shir. Chuba yimsüsür tashi, Nagalima Khrista asoshi ta shir. Saka iba kuli sübaji kong asenok ajak yua li. Iba yi tongpang nung ya asenok agi tasü ita noktaksü kanga dang tongtibang ya. Tanü iba indang jembidang asenok langka dak, langka dak temulung yur anidaktsüra asenok takoksa tulu asütsü. Yi tongpang rarati ta asünung temulungjangji langka dak, temulungjang ajakji yur pangka pangka aliba mapang. Külena masü, külena masü. Tasü ita asenoki nokdaktsü mapang. Amangba purtem, tashi temetet agütsüja nüngdak. Rongsen agütsübaja kanga dang nüngdak. Ajakji nüngdak aja. Saka Tsüngrem temulung mesüra ayatai asütsü. Khuret tulu asütsü. Rongsenji kaner jaji. Saka Tsüngrem mulung mechidaktsüra bangla, rongsenji yur mepelatettsü, mang yur amentsü. Naga nunger iba indang kanga dang angatettsü tangdaktsü lir. Yiji asenok atema tsükchirbaji lir. Israel nunger atema Philistia nungerji tanü tashi tsükchir. Saka yi dang nungi tashi tulubaji asen Tsüngrem lir. Aseni kechi makoker aji asen Tsüngremi koksütsü. Tsüngrem dak tasüti. Ozüng süngdenji kodang Philistia nunger ka nung aoya meima yua liasü. Ibai parnok atema timtemtsü tulu liasü. Parnok dak tepzü nung kümoa adokdaktsü, wara adokdaktsü. Aser par tsüngrem Dagon. Iba ana saji ozüng süngden to parnok yua yo, nüngdak maliba mashir jaka nung. Par tsüngrem ja teperba laodaktsü ozüng süngden jagi. Iba ya oda sayatiaka ta asenoki ashitsü akok. Philistia nungeri, sorry, Israel nunger ozüngbaji, ozüng süngdenji makai kümdaktsü. 1989 nung ernemba ozüngji kongali shirnoki samadaktsüji, sorkartemi shirnok nung nungloktsüji aji anaba lutsü atema, aji akanga benra otsü atema, shir department nung nungloktsü. Aser ano government jagi kechiba, ta kechiba maoshidang aji, takok mangudangji, yimla yimla alima ka, ozüng ka maka kümdaktsüba, ao yabo odaktsüba ozüng. Külen Philistia nunger ozüng süngdenji parnoki ao ya benoa akji to, meima yuji to, parnok atema lendong tulu liasü. Asenoka ozüng nüngdak maliba ka kümdaktsübaji Philistia nunger Israel nunger indang ama kanga tekümdangtsü. Parnoki parnok ken nung akadang parnok dak lendong tulu atalok. Ozüngji kodang parnoki ao ya adok, Philistia nunger dak timtem tulu adong. Asenoka COVID-19 aruba to bilemtettsüla. Idang to tulur mesüni, minister mesüni ta asünga koda asütsü. Iba wara tulu to agi, temulung ratsüka aika alima nung pilawa adok. Item anogotem ta asenoki bilemtettsübaji kanga dang tongtibang lir. Philistia nungertemi Parnok dak kodang wara jagi atonga aru. Parnoki ozüng senden ya miba yokti ta mulungtet. Ta aser, nashi tsüla tajung ana bushi, aser nashi kari ka bushi, ozüng sendenji yangji inoktsü, ta aser, nashiji nisung maden Israel lima bushia yok. Saka idakji parnoki, oda takzü takpong ka liasü ta aser, mama tiyong dak nashi tsüla ta aser oya, tejanu lir. Idakji ozüng senden inoktsü nashi kar nungji ta aser yokba süngdoji. Anungji takzü takpongji kechi sarbang, mezüngbuba nung nashi tsüla mama tiyong dak ana yok. Anungji mama tiyong dak nashi jagibo tejanuji bushia arutsüba sa. Parnoki takzü takpong maji miba arutsüba sa ta takzür aji. Tanabuba nungji, Bethshemesh lenmangi indang indanga tura, asenok nashi aobaji, Bethshemesh nunger lenmang jang indang indang aor bangla, timtem ya na Israel nunger agütsü asütsü asenok dak kümoa tokdaktsüba ya ta aja. Nashiji indang indang dang ao, tanir mali sür nung, Bethshemesh nunger, aji Kanan nunger ko, Israel nungertem külen mia lirtem, alu rua lidak indang indang dang ao ta aser, ibai miracle, Tsüngrem tatemba liasü. Philistia nunger bilem, nashiji miba arutsü. Lenti angua masü, tejanuji bilemerji mama yongdaktsü miba arutsü ta bilem. Miba maru. Yiji miba arutsü ta bilemer, Tsüngrem aina agi miba marudaktsütsü nungo ta. Tsüngremi inyak lisar tamangeri tasü ita yakarbang, miba marutsü. Tiyongdak tejanu liri to, miba arutsü ta bilem Philistia nungeri nashiji, miba maru nungo ta. Meimchir sütsü nungi bilemtsü aji. Nashi tetsü jagi tejanu toktsü taotsüba masü aji. Maotsü aji. Miba arur. Nai nashi metsüdang ali züngo ta. Anungji Philistia nunger jagi takzü takpunger, nashiji miba arutsü akok. Miba maru nungo ta. Asenoka tamangertem, tamang inyaker bangla, na yi chimna liyongja, na mechimnü kümdaktsütsü nungo ta. Tsüngremi na tsüra alibaja mali kümdaktsütsü nungo ta. Yi tsürabaja mali kümdaktsütsü nungo ta. Nashi tejanu tetsü na pudang tsümrangba maji, Philistia nungeri pudang, pudangba maji pudang tet. Miba maru aji. Aji Tsüngremi yak miracle. Tanü Tsüngremi aji inyaktsü aji asenok den. Tsüngremi aji inyaktsü aji. Amangra bangla Tsüngrem dak tashi lir ja. Anungji, nashi jagi ozüng süngdong tebener, Bethshemesh nunger alu rua aliba jagi aoa dangdo. Pela shishia, Israel nungertemi iba ozüng süngdongji Dawid yimti tanaben beneritsüsa, iba mapang jaka anguja Tsüngrem nungi. Ozüng süngden idakji parnok asoshi tesayuba, tekümzükba, kerisena dakji yangji inoka liasü. Ozüng süngdong nungji kechisa liasü parnok anema? Nai tao ya ta liasü. Nai süngyanglu tekülem ta liasü. Tata kechi? Süngyanglu külemtsüba masü tanübo, rongsen süngyanglu tekülem. Tsüngrem ama adoker rongsen bushiyonga to ta angatetdaktsür. Ozüng süngden tanaben benarudang, parnok sayutsü benarudaktsüba Tsüngremi aji. Nai tetepset ta liasü idakji. Ozüng süngdong nungji Yi jagi nisung tepseter. Yi ayokba jagi nisung tepseter. Ajemba jagi tepseter. Anungji ozüng senden tanaben miba arudang, idakji nai tetsüptsü ta aliba amaji asenok danga tetepset ta shir ja ya Tsüngrem o jagi. Nai ayokba jagi tangar tepseter dong. Ano nai ajemba jagi nenok taküm Tsüngrem tenlaki ta shia lir sür nung, Tsüngremer tenlaki raksar masü no. Item ajakji, tanü yangi media ajanga koi kati reprangdagi, sarasadema nai decision ji agia dokang. Nisung asoshi rongsen bushiba nunga, pei züsenba nung, jangartema, ji ajemba dak alaka, tanga kecha malia ta Tsüngrem o agi ashir, Sayusüng 22 tokong 24 nung. Ajitsü ajemtsüja Tsüngremi dang tashi agütsür ta ashir. Temenenpur nungbo, rizüngtsü, bendentsü asoshi dang mapa agütsür ta ashir. Tsüngrem memeteti bendenbajibo, lakhpati akümtsü, crorepati akümtsü, saka aji na magitsü. Tsüngrem o jagi ashir nung koda, Sayusüng 22 tokong 24, 25 ta shi nungji aji shia lir nung koda, na bilema bendener shi, aji Tsüngrem mulung achir ka nem bendentsürba dang na magitsü. Tsüngrem o ya ashir. Na na mopung anema merangdangba dang ta ashir jang, mopung. Anungji temeimba tianutem, tanü NLTP Act ya asenoki sentoka toka liba ya, tanü kena corruption ya salatsüla ta aser, maka kümdaktsüla ta aser, ozüngji ajak free ajemtsüla ta aser, bendanger government-i, na, partially lapoktsübaji, hoteltem nung lapoktsü, guest house nung lapoktsü, license takangtsüla ta aser, masü. Iba ya, iba kümo ya kümbetang, asenok taneptsü angutsü atema, revival agiba mapang dang südaktsüdi. Asenok ajaki ya ozüng ya ama adoker liba, tashi ishitsüba mapang ka südaktsüdi. Eye opener, tenük lapokba mapang ka südaktsüdi. Tanüba ya mapang tajung ka ta dang asenok ajaki agidi. Kümküm shidi, tamangertem, arogotem ajak kümküm shidi. Tajimertema sarasadema tokjang. Pai na tepsettsü meranger tsükchirji Philistia nunger, Israel atema tsükchir aliba ama, yiji, asen chir asoshi, asen kibong asoshi, asen lokti asoshi, noko ne bener aruba ama lir. Prangpong akaba ama pai akar. Küm nung, million ana asem südaktsübaji koda alima ajunga nung. O iba tsükchir asenoki Yisu tenüng nung akoktsü merangdi. Tsüngrem o koki ka dang ashir, Tsüngremi moajang, aser tang iba mapa nung asenoki, yi nungi taneptsü angutsü, yi chimertem taneptsü angutsü atema sarasademtsü. Temang nung yarta shiangertem taneptsü atema sarasademtsü. Na alima mozü aika agir, saka nedak chronic tashidak ka lir, na manepteter. Aji Tsüngremi tanü nedak inyaktsü, Tsüngremi aneptsütsü. Tsüngremji ajak takoksang Tsüngrem lir. Tamang medeni Tsüngrem mulung chidaktsütsü makok. Shibai Tsüngrem dangi arudir, pai Tsüngrem lir ta, aser pa bushiba purnem tajangzük agütsüba lir, taneptsü agütsüba lir ta, nai amangang ta jang. Shibai Tsüngrem dangi arur, tamang agi arung. Shibai anepner, tamang agi arung. Tsüngremi aneptsütsü nung na aneptsütsü. Tang iba mapa nung, yangi healing ministry nungi yakar jak yangi arutsü. Aser taneptsü mishia Tsüngrem dang revival sheet nungi ken ka adentsü. Onoki teka makangtsü, aser iba mapang nung, shirnoksa taneptsü aginer, healing aginerbo arua kneel down a asütsü akok. Tsüngrem taoji mishitsü. Ano, nai marutetra, ne meden nung dang alima kecha mali. Saka shirnoki ta nemi ta sarasademdaktsütsü ta bilemer, tejak dang arutsü nung. Healing board agi arung ne. Ya ta shia dong. Asenok healing ministry nung yakartem ja dongjo. Adong. Asenok front ya dong ne. Tsüngrem dang taoji mishi asenoki ken ka tenti ne. Ni otsü ka angashi, aji Yisu indang asü. Ajak nokdakti pai ni atema, nisung ajak nokdakti nung, pa taküm agütsü, hi pa sentizü, tokshiba indang kodang ni angashi, idangji kü menen toktsür, Yisu dangi aru. O Yisu tenüng nung asen takokba lir ni. Shitak ani. Hi, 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 hi. Kokba lir. Pai ni pushi aser, pazü iya langzü, pai kü dang meimer, shitak ani, hi, hi, hi. Kü taküm ya pa meyong, pa azü inishidok, aser tatok angu. Yisu dak taneptsü lir, shitak ani, hi, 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 hi. Pai kü menen shitoktsü ta, pai tsüntsüker jajadangtsü, nükpoker ngudaktsü. Hi, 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 hi. Praise the Lord, praise the Lord. Temeim Yisu dang aja, aser Yisui arua, kü nela aneptsü. O Yisu tenüng nung asen takokba ni. Hi, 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 hi. Takokba lir, pai ni pushi aser, pazü iya langzü, pai kü dang meimer, kü taküm ya pa meyong, pa azü inishidok, aser tatok angu. Temeim mapa adianutem, asenoka tenük amudi. Asenoki tang ken nung tenogo, Yisu dak taneptsü lir, pai tsüngtsüker jajadaktsür, pai nükpoker ngudaktsür ta shir. Aji Tsüngremi ajak akoker, amangang. Tsüngremi ajak akoker. Pai pa o yok aser parnok aneptsü, Tsüngrem o nung shia lir. O kisüng agi, alima mozü medeni, Yisui na aneptsütsü mulunga lir. Nai anemner sü. Amangang. Sarasadema asenoki, amangang ma teneni, amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali, tamang agi. Amangang ma, hi. Amangang ma, shitak ani. Tamakoktsü mali, tamang agi. Temeimba adianutem, na anemner sü ta Yisui ashir ja. Na anemner sü, na anemnera, tang pulpit-i, nai mulungra, tarunerbo pulpit nung arua abudakang. Tsüngremi ne dak mapa yaksa nung koda. Nai amangang ma aji. Shirnoksa anemner arua pulpit nung arua abudakang. Ano, koda mesüra ne meten nungja atang kecha mali. Tsüngremi onoki yangi Yisu tenüng nemi ta sarasademtsütsü. Na yarba tashidak kar lira, pulpit nung arua abudakang. Tsüngremi mapa yaksa. Shinga ya na mangur. Ajak tenük amua lir. Nai pulpit nung arua abudakang. Tsüngremi ne nem taochi ka agütsü. Tamangi akoker. Tamangi akoker. Hi. Tamang agi dang alima kokteter. Tamangi akoker anoken. Tamangi akoker. Tamangi akoker. Iba tamang agi dang alima kokteter. Nai ne tashidak nung ne teka jagi nemidang. Nai ne temang nung teka jagi nemidang. Healing ministry nungi inyakertemi teka makanga sarasademtsütsü. Na ya Tsüngrem nungi taneptsü mishiang, yi nungi taneptsü, yarta aliba tashidak nungi taneptsü, tepako ajiba nungi taneptsü, tamajung ajak madak taneptsü na angutsü dang. Külemi sarasademtsü ni. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Taochi, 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 taochi. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi. Yimli bilem nung talabusa aliba Tsüngremji na lir. O Tsüngrem iba anogo tulu nung, ne nüburtem külemi longjemer külen, Yisu tenüng nung, osü tenüng nung teka makanger. Yisu tenüng nung teka makanger. Aser onoki sarasademer. Temang nung tashidak keta alibatem, tamang agi parnoki nütsüngdang adar. Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung anepang. Yisu tenüng nung taneptsü meshitsür. Yisu tenüng nung ne Calvary azü jagi shidokjang. Calvary azü jagi shidokjang. Tashi lir lir tesüngmangtsü lir sanzü nung. Tashi lir, tashi lir lir tesüngmangtsü lir. Senti sanjanu zünungji. O pei kidang shiangertem, hospital nung shiangertem, aser yangi tela kidang yarba tashidak balala benarua lir. Chronic tashidak balala benarua lir. Tsüngremi alima nung mapang yakar ni. Tsüngremi mapang yakar, Tsüngremi mapang yakar, Tsüngremi mapang yakar alima nung. O, hallelujah. Yisu tenüng nung talenba ajak sala tsüzüng agütsür. Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung talenba ajak sala tsüzüng agütsür. Yisu takokba tenüng nung tashidak oa tokang ta ozüng agütsür. Shia aruba Yisu Khrista tenüng nung tashidak na oang ta ozüng agütsür. Tebu techir Tanela Temeshi nung tashidak na oang ta ozüng agütsür. O Tsüngrem, na koda tulu lir. Oba onoki teka makanger, Yisu tenüng nung sarasademer. Na ajak takoksang Tsüngremji lir. Na tematiba Tsüngrem lir. Na tematiba tashi lir. Na lemer shinga melika. Na lemer shinga melika. O Tsüngrem, na koda tulu lir. O Tsüngrem, na koda tesüngmangtsü lir. Yisu tenüng nung takokba lir. Yisu tenüng nung tesünep lir. Yisu tenüng nung arishi lir. Yisu tenüng nung taküm lir. O Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung arishi makartem arishi agütsür. Yisu Khrista tenüng nung taküm sempet agütsür. Sensaker dangi osang tajung bensarur. Yisui tashi maiter nem tashi agütsür. Yisu Khristai sama tunu talirem tanaben taküm agütsür. O alima temenen tashidak ajak benaruba Tsüngrem san jano. Alima menen ajak benaruba Yisu Khrista. Kangkidong nung na asüba ajanga, onok alangzük nung onoki na tenüng asanger. Yisu tenüng nung takokba lir. Yisu tenüng nung takokba lir. Na meshiteta liang. Yisu tenüng nung meshiteta liang. Yisu tenüng nung tesünep liang. Yisu tenüng nung ne madak taochi liang. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Ajak takoksang Tsüngrem. Ajak takoksang Tsüngrem. Tematiba Tsüngrem. Angati aneptsüba Tsüngrem. Temalen nungi aluba taneptsü mozü. Alima agütsüba mozü masü. Saka Tanela mozü. Koba tamang agi onoki na nungi agizüker. Receive asür. Hallelujah. Koikati amangogo Oba, nai parnok tashidakji tanaben meyipa marutsüsa moajang. O na tesüngmangtsü Tsüngrem. Tesüngmangtsü Tsüngrem. Tesüngmangtsü Tsüngrem. Ajak takoksang Tsüngrem. Ain madak ain. Tashi madak tashi alur. Tanelami ain jagir manir rongjang. Tanelami ain jagir rongtokjang. Kongsa tashidak temali, kongsa tim temali, Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung, idakji Tanela Temeshi mi ain yur rongtokjang. Tesünep parnok madak lidakjang. Arishi makartem dang Kibuba nai arishi anogo talang apolokjang. Onok asoshi masü, saka ne tenüng atema taküm alitsü. Nai kümzükba kuli asütsü. Onoki ken medeni malitsü. Onoki kuli mesü malitsü. Yisui kümzüker ta onoki alima dang ashitsü, tanüba ya. Yi nungi taneptsü. Moku sali nungi taneptsü. Alima shi nung shiranga alima nungi taneptsü. Chronic tashidak ajunga Yisu nai aneptsür. Na tesüngmangtsü Tsüngrem lir. Tamang agi onoki tanü na nungi taneptsü angur. Tamang agi tanü koikati na nungi taneptsü nguogo. Oba onoki na nem tenüngsang agütsür. Parnok dangi joko tanaben tashidak temenen meyipa marutsü. Tebu Tsüngrem, techir taochi, Tanü temeshi nung ne kü lir sarasademer item ajunga, ne mulungba manang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen. Praise the Lord. Tsüngremi moajang.